Mɛn mi tɔ̱ lar kä Facebook, ɛ? Go̱o̱rä wa kä Facebook. Yɛn gat dämɛ tɔt nɔ, gat dämɛ ŋuɔ a ca. Gua wia kä ben. Yɛn ciɛ mar kɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ nɛr kɛɛliw. Kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa rɔɔdɛ. Kɔn te kɔn rɛy runä min do̱ dap Gatdan Yecu Kritho. Kä tëë ti ŋuan la tuɔɔk kä kɔn. Min tuɔɔk kä Gambɛl. Jiɛn loc kä kɔn i̱ ti nanan. Ko Gambɛl jiɛn cieŋ dan. Ko̱rɛ tuɔɔk kɛ ni pan. Ci mɛn thiaŋ kɛ wäär. Ala Kuoth Nhial. Bɛ yɛ gaŋ. Na mi cia mat kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛ car kɛɛl. La Kuoth la ya luäkä. Bi buɔ̱m Kuɔth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Jiɛn bɛ jɛ lɔŋ. Duni wä min bia ŋa̱c. A wäni kä ji̱ piny dut ti cɛ nɛn mɛndan. Cuɔrɛ nin. Mat rɔɔdun kä bia luäk. Bi Kuoth Nhial bɛ yɛ luäk. Kɛ Kuoth Nhial a luäk nɛɛkɛ. Ko̱r tu cuŋä. Tɛɛr ko̱r mi cuɔ̱ŋ. Kɛ buɔ̱m nu kɛɛliw. Bi Kuoth Nhial bɛ yɛ luäk. Bär kɛ nɛɛkɔn. Bär canɛ kuɛn kɛ kɛ. Bär te kɔn kar kɛ kɛ. Ca kɔn kul lo̱k kɛ kɛn. Nyuɔ̱th kɛ kɔn riɛk ɛ dan ɛ jiɛn kɛ kɔn kä South Sudan. Ca kui̱c maar kɔn. Kɛ ca kui̱c maar kɔn. Ɛ Kuoth Nhial kulɛ thiek mi ci rɔɔdɛ, mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ji̱ raan la gaŋ rɔ kärɔ. Ni gat Israel mɛ bä kɛ raam mɛ dan ɣöö ca rɔɔdiɛn gaŋ. Mi ka rɔɔdiɛn gaŋ, cikɛ dee bä raar. Buɔ̱mdun ca ŋa̱c kɛ Kuoth Nhial tɛ bä rɛydan. Ti yɛn kɛ göök ti ŋuan. Ti yɛn kɛ ŋa̱th mi di̱i̱t. Wi̱i̱ yɛn dee Kuoth dee aŋu lɛl kɛ kui̱dan. Kɛ ci tha̱a̱ŋdan tɛmɛ cäŋ Kuoth ci kɛn ŋa̱cni jɛ cäŋ ko̱r cikɛ wä ko̱r bä. Kɛ ŋäc kɛn ɛ di̱t ni ɣöö bi raan pal Kuoth Nhial. Ca go̱r a bär. Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kä Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ yɛ tin ci jiɛɛn rɛy muɔ̱n kä Gambɛl. Ni pan amäni ɛn täämɛ. Ci nɛy nin guäth ti te nɛy thi̱n. Kɛ kɔn te nɛy dɔɔr gua̱a̱mɛ. Cieŋ ɛ jiɛl a cieŋ kä kɔn gua̱a̱mɔ. Jiɛl a dhɔr kar i̱ kɔn. Jiɛn te kuɛ̈ɛ̈ kɛɛliw thi̱n ɔ. Ci yiëë kɔ dee gɔw. Duundɛ Kuoth Nhial bi nɛy jɛ kä yɛ. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Wun a nyuak, wun a mäthä, a muɔlä dec. Lic manä gɔni a te wuni. Ɛnɔ a tunä di. A nyuak gi jam, gi cɛnɛ ni Nuɛri. Ɛ Kuoth ɛ cak Nuɛri cɛ duer. Kä Kuoth ɛ cak bär kɛnɛ duer. Kuoth ɛ cak bär i̱ ba Nuɛri lo̱k kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ duer. Kuoth ɛ jɛn cak kɔn ɛ cuɔ̱n ɛ Kuoth ɛ bɛl kɛ ɣöö ti̱ti̱ cikɛ lät Kuoth. Lät kä kɔn. Wun a nyua̱a̱ bɛ wuni tekɛ ci gir manä gɔni. Pan Nuɛri. Wuni näk kɛ Nuɛri Gambɛla coth coth. Näk yɛn a ni ciaŋ yiër. Näk yɛn a dup ka buɔl. Näk yɛn kɛ ma gɔ̱a̱r di̱t ti dee ɣɔw lät kä kɛn. Daa jɛn ɣöö Nuääri ci Kuoth kɛ cakɛ jiäk. Nuääri ci Kuoth kɛ cakɛ jiäk kä dikɛ ci kɛ na dɛp. Ɛ ji̱n Kuoth ɛ cak Nuääri ci nɛy cak mi bum bum wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kua wä nhial kua wä bɛl ɛn Kuoth. Ɛ ruac yɛn ɛ Kuoth cɛ Nuääri dee cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Say? Really? Kɔn ci nɛy dee lar ji̱n Kuoth ŋu ci bär cakɔ. Kɛ Kuoth jɛn tääth na. Tääth ram mi gɔaa kä tääth ram mi jiääk. Kɔn jiäk nɛy ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuääri ci Kuoth nɛy dee cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ lo̱k yɛn ɛ nɛy. Yɛn do̱o̱ diaal ti cia rɔ ma̱a̱r kɛ kui̱ Nuääri. Maath kɛn ɛ pi̱t jiäk. Tɔ̱ɔ̱c kɛ rɛy bath. Ciëm tɔ̱ɔ̱c kɛ rɛy di̱t ni thilɛ mi cam kɛn ɛ kä Gambɛl. Ɛ jɛn ɣöö jiäk nɛy. Ci lia̱a̱dɛ di̱t guäthni diaal. Riaw gaat kɔ tɔ tiɛtni. Näk yɛn ɛ ma̱a̱ raar gua̱a̱rdiɛn kulɛ thil lia̱a̱ kä nɛy. Näk yɛn kɛ ma̱a̱ gaat tiɛtni. Mäni kɔn wa in ti bo̱o̱r ca rɔɔdiɛn mat thi̱n. Ci gaat thil gaat kä Mɛrkɛn. Ŋuani kɔn ɛ ti li̱w gaat kɔ kɛ ko̱r kä Aprika guamɛ kɛnɛ buɔth. Kä nyiee kɔ kä guɔ̱ɔ̱r kɔ ti ci wä raar ti li̱w gaatkiɛn. Baaŋ la li̱w gaat diɔ̱k gaat ŋuan. A jɛ lo̱ŋ Nuääri ci Kuoth cɛ nɛy dee cak. Kuoth cɛ nɛy dee cak di. Wuni Anyuay a buɔth wuni dec. Lic manɛ gɔn tekɛ nɔ ni ji̱ thumä nɔ. Bɛ wuni. Ji̱ merɛ kɛ dit jiɛc. Bo̱ŋ lic mi dut tek pa̱ny. Bo̱ŋ jiɛ mi dee thɔɔk pa̱ny. Ba wun Anyuay bɛ wun a mamac wuni. Ɛn na thɔɔk manɛ gɔaa tuni duɔ̱ŋ dec. Pac a tuni jiɛ bä beri yɛ. Bɛ wuni. Yɛn bär ɣöö canɛ bi nyuur ɛ gɔaa kä Gambɛl lar yɛn. Jɛ nɔn cia ku tok. Bi ku waŋ kɛn cieŋ. Kuanɛ rɔɔdan thuk. Raan ca thuk ɛ Nuäär na kɛn kɛ 2013 kä kɛn kɛ thuɔ̱k. Ala Kuoth Nhial bɛ kuay bɛ kɛ nööŋ thok duëë Nuääri. Dee tini kɔn kä tiɛm Kua̱ran Yecu Kritho ci rɔ thok kɛ kui̱ dueeri kɔn. Ɛ jɛn dee kɔn lat cia kui̱c näk yɛn i̱ Nuääri. Näk yɛn i̱ Nuääri. Banɛ thuk kä Gambɛl. Ci nɛy bi jiɛɛr rɛydɛ Gambɛl. Kä thuɔɔkɛ kä Nuääri kuay bikɛ duɔth. Raan ca thuk raan cakɛ Kuoth. Kuoth Nhial bɛ buɔ̱mdɛ bɛ nööŋ mi luäk ɛ Nuääri. Mi ci buɔ̱ny cak cuɔ̱ŋ cɛ cuɔ̱ŋ cɛ cuɔ̱ŋ ala buɔ̱ny lual. Cɛ ŋa̱c na kɛ nɛɛkɛ. Kä ria̱ŋ ɛnan jiäk ji̱ kɛ Nuääri, Nuääri kɛn tekɛ di̱tdä kä kɛn tekɛ ɣɔ̱k tɔ̱. Kä Gambɛl. Bi Kuoth Nhial bɛ cuɔ̱ŋ kä kɔ. Dhɔl tɛɛr a ko̱r mi cuɔ̱ŋ. Kä cuarɛ wä thok duëël ɛmɛ kɛ thok duëël ɛmɛ. Ala tuŋ ci wä kui̱c ɛmɛ mi cian ɛn kuiyɛ riep ni rɔɔdun. Ko bia rɔɔdun luäk. Bär mi li̱w kɛ li̱w kɛ la bär. Ni ɣöö thok duëël ɛmɛ ni cuarɛ ca kɛk ni jɛ ko li̱w yɛn la Nuääri. Mi tëë tuŋ mi cia guic ala kuiyɛ riep bɛ jɛ rɛydun. Ko yɛn thilɛ yɛ ŋɔak kä thilɛ yɛ biëth. Cuɔ̱ŋɛ kɛ lɔc kɛl kɛ nhök kɛl. Mu yɛn kɔr cuŋ wä yɛn a wä tɛr kɛ tet kɛl bi Kuoth bɛ la̱t. Cuɔr la da̱a̱k. Gua̱a̱ cɛ tuɔɔk thi̱n ɔ wiaa thi̱n. Kuoth Nhial ca nhiamdun. Bɛ yɛ ka̱m raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Kä Cuɔl Jɔak mɛ dan mɛ ŋi̱enyɛ kɛ na. Päm Cuɔl Jɔak mɛ kam jɛ raar cieŋ history dɛ ciɛ ɣöö cɛ kɔn lät kä. Kä ciɛ ɣöö cɛ ko̱r tɛɛr. Kä mɛ dan tɛ mäc. La nyiey nanä kɛ mi̱ny dik. Nyiey nanä kɛ bi̱i̱th mɛ dan. Ɛn cianɛ nä kä wi̱i̱th dan ca ka̱m raar. Ɣöö Gambɛl ɛ dhɔran. Ti kɔn kɛ history. Gambɛl naŋ na la jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Bär, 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 bär. Kä ŋa̱a̱ni. Zaman Minilik ɛ danɛ tekɛ na thi̱n, tekɛ thi̱n mäni Nyakɔnɛ. Tekɛ thi̱n mäni Ilian. Mëë la tekɛ kä Thiaja kɛn kawaini ni no̱ŋ kɛ kɛn. No̱ŋ kɛ kɛn. Ni kä dhuɔr yɔamni. Ɛn cikɛ ni no̱ŋ kɛn ni. No̱ŋ kɛ bär kɛn kawaini tɔ̱tɔ̱. Kä Cuɔl Jɔak mi tɛk kɛk a päm a dan a päm Cuɔl Jɔak tɛk a bar mi tɛk guamɔ. Anyuac dɔɔ mi päm mar a dɔɔ kakɔ. Ni kun ni mar Anyuay. Can kany wun Anyuay. Mɛrɛ jɛ gɔ̱a̱r guamɔ ba mɔ jiäk mi tɛk kɛ bar mi tɛk kɛ päm. Mi cɛ ko̱r tɛk thi̱n mɛ dan kä Gambɛl. Kä mɛ dan tɛk di̱t di. Mëë ca ko̱r bä tɛn ni ma wut ɛmɛ cuarɛ wä päl walɛ. Kɛnɛ Mak Col. Kɛ 1992. Mëë la cam kɛnɛ muɔnɛ nɛmɛ te kɔn kä Gambɛl. Dhor päl walɛ dan. Tɛkɛ bar mi ci mi̱th kɛ muɔnɛ nɛ. Mëë la kɔn muɔnɛ wa kɔk dhɔr buny. Kɛ thäp. Kä wa lo̱ni bi kɔn ɛ cam. Mëë tuɔɔk kɔn Gambɛl ɛ piny. Tɛkɛ bar mi ci mi̱th kɛ muɔnɛ. Mëë la kɛn cam ni maŋgan kiɛn ku yiër kɛnɛ mar ɛ riɛndan. Bär ca yɛ ŋi̱i̱c ɛ Nuääri cia bä ŋa̱c ma la̱a̱kni. Ɛn te dee yɛn bɛ luɔc la riɛk. Kɛ ram mi ca mi̱eth ɛ Nuäär kä ram mi ca kuany ɛ Nuäär jiɛ ram la bɛ luɔc la riɛk walɛ. Wun Anyuac wun ɛ tuni diɛ nɔ. Lic manɛ gɔ̱a̱n ɛ coth coth wa kiɛt kɛ Nuääri Gambɛl ɛ pam ma Nuäär ɛn ɛ tun di. Rim mi ŋuny kɛ rɛc ɔn. A rɔm der wuni. Mi go̱r yɛn ɣöö banɛ thuk thuɔ̱k nɛ Gambɛl. Yɛn dhɔl jalɛ kɛɛl kɛ thikinikun cuɔr rɔ dääk. Mi ca ram yiɛth ram dɔ̱diɛn ɛmɛ kapä jɛ. Tiaarɛ jɛ kɛ lɔc kɛl. Kuoth Nhial jaa nhiam. Bia te kɔr Kuɔth. Kuoth bɛ yɛ luäk. Kuoth bɛ yɛ ka̱m buɔ̱m mi cɛ buɔ̱m Goliath. Bɛ ŋun kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ŋäthɛ. Ko̱n Nuɔ̱ɔ̱r cä raan dɛpɛ. Yɔm mi ca puɔ̱nydɛ ku cuc, ca puɔ̱nydɛ ku cuc. Mi cɛ wee kac lɔrä. Bɛ kuɔ bɛc. Buɔ̱m Goliath ɛ jɛn bi Kuoth ɛ ka̱m yɛ tämɛ. Ŋa̱a̱th ɛ jɛ. Buɔ̱m David. Buɔ̱m David jɛn bia tɛɛr ko̱r ɛmɔn tämɛ. Ɛ cäŋ bia tɛɛr ma̱a̱run, ma̱a̱run tiɛ bi pay mɛ thuɔ̱k. Ilɛ diɛn duŋ bär thilɛ kär mi bia la̱t. Kuoth Nhial ja̱ kɛɛl kɛ yɛ. Ko̱r David. Ɛ la laat mi ci lɔc na jath ca ka ŋa̱ckɛ. Ɛ jɛn cɛ lɛ wä la̱r ɛ Goliath ɔ. Pal aŋa kä kɛ kui̱c ɛmɔ Nuäärkä. Ɛ la lɔcdä cɛ jiääk. Thilɛ mi gɔaa mi tɛth kɛ lɔcdä. Ɣän bä ruac kɛ yɛ tɛth kɛ thok Nuääri kä bä wä nyɔk ruac kɛ thok bär. Ɣän a luɔcɛ kä bär. Ɣän luɔtdä ni David. Kɛ ɣöö David ɛ jɛn te kɛɛl kɛ Kuoth Nhial ɔ. Gua̱a̱th mɔ ci riet ti kɛ wä gua̱c. Kɛ ɣöö mi ci lɔc ran jath ciɛ ŋɔak cä ka ti̱i̱dɛ. Pal aŋa kä ci bi ciɛ lat la lat ni wen. Lɔcdä cɛ tɛth. Ko tëë gat kɔn ca näk thiaŋ kä ka̱n kä kuɔ̱ny. Kä te mi na rɛy ti̱n thilɛ gua̱a̱th wä kɛ ma thi̱n. Ko Kiir jɛn Kiir in te bär thi̱n wi̱i̱dɛ kɛ mäc. Thilɛ gua̱a̱th jɛ kɛ pi̱th thi̱n. Duundɛ Kuoth Nhial bɛ lɔcdun jak kɔc rɛy ti̱n kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Bi Kuoth Nhial lɔcdun jak kɔc cäŋ thilɛ pi̱w. Kä mi tëëkɛ jiw tɛtdɛ jɛ. Bia pi̱ kɛ thii ci na luɛŋ kɛ pi̱w. Bia rɔ jiɔm pi̱w. Bia nyuur tiecni ma thur ti kɛl kɛl kɔn wiaa thi̱n bia rɔ jiɔm pi̱w. Bia kɛ la̱th duëël. Bia nyuur thi̱n. Kuoth Nhial bɛ yɛ guic ca yɛ bi thuk kä Gambɛl. Kuoth Nhial bɛ buɔ̱m bɛ nööŋ. Yɛ Nuääri thar pa̱a̱m. Kɛ Nuääri te kä jiöw. Ɛ jɛn nɔmɔ cia nɛnɔ. Gaŋ rɔɔdun kɛ bieth ɛ te yɛ ko̱ thilɛ gua̱a̱r dee yɛn ma jiäk thi̱n. Cuɛr lä niɛn. Gaa la go̱lɛ kä däär bi Kuoth Nhial bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Gaa la go̱lɛ kä däär bia wä te piny wec ciɛ mi ca lɛ rɔ dhɔl kä piny duk. Dhɔl ka rɛy ruɔ̱p kä piny duk. Dhɔl piny duk Kuoth Nhial bɛ yɛ luäk ko̱ thil Nuäär bi yɛ cop kä piny duk. Ko̱ jɛn gua̱a̱ bärä ni mi bä raar. Bi Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Bia tɛɛr ce̱tkɛ David ɛ ko̱r ɛmɛ. Kɛ ko̱r mi ko̱r cuŋä. La Kuoth Nhial la raan ɛ ɣɔrɛ. Bi Kuoth yɛ bo̱th dhuɔ̱ɔ̱p. Nɛmɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ puɔ̱nydan. Mi cia ya̱a̱t cia kɛ lony. Dɔktorikun cakɛ bi lɛ la na̱k kɛ baaŋ. Dɔktorikun cakɛ ba wa na̱k kɛ baaŋ. Ca gɔ̱a̱rkun ba wa na̱k kɛ bɛŋ ce̱tkɛ jiök. Mi cia kɛcɔ Kuoth Nhial bɛ yɛ ɣɔr. Ɛ ko̱r cuŋä kä yɛ. Kɛ ɣöö Nuäär kärɛ raan mɔ dɛp. Kä Nuäär la tɛɛrɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci lo̱k cɛ di̱t. Kä Kuoth jɛn ca kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil gua̱a̱r dee kɔn wi̱i̱ thi̱n. Ba dhil lo̱k ni kɔn kä kuay tin bi tey bi Kuoth kɛ ja̱ tekɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mun ɛ ca̱r ɛmɔ canɛ bi päl. Dhɔran ɛndan ci kɔn ɛmɔ päl raan. Kä ca kɔn bi luäŋ kɛ geth kɛ ɣöö Kuoth kɛnɛ la ben wee gɛth. Kuoth ben wee gɛth ala ɣöö cɛ däk ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk. Thilɛ Nuääri ti ba luäŋ kɛ geth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn i̱ ti lo̱k kɛ Nuääri. Nuäär thilɛ gua̱a̱ bo̱o̱th thi̱n kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö kɔn ci ni diöör kɔ̱kiɛn lo̱k kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ jɛn cak yɛ. Kuoth Nhial ɛ jɛn cak bär. Kuoth Nhial ɛ jɛn cak buny. Kuoth Nhial ɛ jɛn cak ja̱a̱ŋ. Thilɛ Nuäär mi dee mɔ la rɛk ɛn cä go̱o̱r kɛ juɔ̱r ɛmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci Kuoth ɛ dee cak. Ciɛ mi ca lat ɛ bär. Wun a nyuay. Man na tuni diɛn nɔ. Wu jiök gilɛ guäŋ man a gɔ man a America. Ni ɣöö kɛ bir coth coth ni ɣöö kɛ Nuäär. Ɛnɔ ŋui̱ny mari ibi wä päny. Ni kedi. A nyuak gilɛ thɔw ɛnɔ kɛ ciri. Coth coth ciri di riɛm. Kɛ piri ko Nuäär di cop Gambɛla, di cop Gambɛla, di cop Gambɛla. Ŋɔm man a gɔni pa mar Nuääri. I ceri kɛ lum ŋɔm di camɔ. Guäŋ man a gɔni. Ji̱n jiök i̱ cualä wä jiök gilɛ. Guɛn di camɔ. Guɛn bi camɔ. Rɛmɛ mar. Yi̱n kɛnɛ man a tun rac dic. Kɛ per wuni. Ɛn dee ŋu cuk ben kä America bi ben kä Gambɛl bi bi nyiey na. Kɛ ɣöö dɔlɔri cieŋ ɛ cikɛ nyuɔ̱th nɛy kɛn dɔlɔri näk Nuääri. Ɛŋu cuk ben ko̱o̱r ɛ bäär in ca näk bikɛ bi kony. Kɛ ɣöö jɛn ɛ go̱o̱ri ba bäär ba kɛ näk. Kɛ ɣöö laarɛ ji̱n. Riɛm bär bia kɛ cam mi ca kɛ näk ɔ. Kä riɛm Nuääri mi ca kɛ näk ɔ bia kɛ cam. Ciɛ tok yɛn. Raan la näk ni yaŋ mi bi cam cia näk ni raan. Bär cikɛ li̱w in tämɛ. Ram ni diɛn nɔŋ ci gat kɛl ci li̱w jiɛn gat kɛl kä ruaadɛ. Biɛ lɛl di̱t di yɛn a nhɔk bi na nyiɛɛny Gambɛl. Wanɛ kɛn kɛ Nuɛr, wanɛ kɛn kɛ Nuɛr. Ɛnɔ a tundi. Ji̱ bi thɔɔk bärɛ. Ɛn jɛn lar yɛ duŋ Gambɛl. Yɛ Nuɛr ti te raar kä ti nikä palnɛ. Bi Kuoth Nhial bɛ Nuäärä bɛ kɛ ka̱m raar rɛy riɛk mi tekɛ thi̱n. Ɛn ɛ jɛn message ɛ kamɛ yɛ. Lɔcdä cɛ gɔaa, lɔcdä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Wä jiök gilɛ mi la ko̱r ɛ tuɔɔk ni ciaŋ jɛ nɔn. Jɛ kɛ ma yio̱w cieŋ ɛ dɔlɔri kä tin. Inakɛ Nuääri bia wi̱cdɛ ŋot bia kuɔ moc kɛ dɔlɔri. Cuɔ na näk cuɔ wuɔthkiɛn moc kɛ dɔlɔri. Ɛn te ji̱n ci ben bi naap bi kuny kä Gambɛl i̱ ɣöö ɛnɔ bi kuny kä jiɛ ɛnɔ. Di ciɛ i̱ ɣöö. Dɔlar marä ma kua kä America ni ji̱ näk kä Nuääri. Ɛnɔ i̱ bi ɣöö ni cäm kä Nuääri. I̱ bi ɣöö ni cäm kä rimki kɛ dilki. I̱ bi cät ɛmɔn a car mari a car mar buɔl. Ni meri ka anyuaa yin a wär anyuaa a diet kɛrɛ. I̱ bi go̱o̱r anyuaa ni kɛ thɔw kɛ Nuääri. Thɔw bi bɛr. Thɔw rac dec. Duŋ dhaam mi meri kɛ thɔw. Kɛ pär thɔw kɛl a juaki. Ni itu i̱ thɔw kɛ täw. I̱ bi thɔw kɛ wäŋ. Tɛk mar ma tiɛɛn a ji̱ thɔw kɛ wäŋ ɛnɔ. Man bi dɔ riɛm man a gɔni bi ɣöö deri a cien man a gɔ wa nyuam a thɔwi a cien man a gɔni. Ay deri kɛrɛ cɔn. Yin wä jiök gilɛ bɛ gin ma many pany ɛnɔ. Ɛ jɛn mɛ go̱o̱ri kä Gambɛl riɛm gaan bär ti ci li̱w ba ciɛn ji̱ kɛn. Ba kɛ lath wi̱i̱du Kuoth Nhial. Kɔ ji̱ nhɔk jɛ bi bär li̱w. La jɛ kɛ ma yio̱w dɔlɔri ba bär ba kɛ näk. Bi manikiɛn ku lɔ cuuc. Cieŋ mi ti raar tɛm ca kɛ näk ɛ tɛk kɛ dhol bär ya näk. Bi manikiɛn mɔ kɛ yio̱w ni jiök ɛmɛ. I̱ ji̱ bi kɛ biri. Ko̱r cɛ gɔaa la raan a raar ba ŋa̱k näk ŋa̱k. Kaat bäri kaatkiɛn wa ma tɛmɛ manikiɛn ka lul kä run cikɛ bi lɔ moc kɛ yio̱w. Kä America. Ɛmɛ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Gin mi rac dee kɛ rɛy cɔn. Ɛ nyuam man gɔrɛ ma thɔw kä ciri. Riɛm mara nyuam mɔkɔ a deri. Wu jiök gilɛ bɛ yi̱n kɛ rɛy cɔn. Ko jɛ la nhɔk i̱ mi na rɛ näk kɛ bär. Bär ɛ tɔn dee riɛm biɛn bɛ ko wi̱i̱du cɛ bä wi̱i̱ Nuääri ko thil Nuääri na dɛm. Ɛn jɛ lar yɛn ciɛ ma ti gɔn Nuääri ci lɔcdä tɛth. A ta̱a̱ kɛl kɛ Kuoth kä lɔcdä jiɛthɛ gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n ka̱n yɛn thiaŋ. Kä dämɔ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Lakin Kuoth Nhial bɛ yɛ luäk. Wu jiök gilɛ yɛn ɛ go̱o̱rɛ. Ɛn bär ti ci li̱w tɔni. Ko ci na tetkiɛn gua̱a̱l a bä bɛ riɛm riɛm bɛ cam. Kä mi bɛ kɛ bɛ jiɛc kɛ dɔlɔri bikɛ nyɔk ja̱a̱l kɛ bär kä bɛ bɛ jiɛc. Ko jɛn ɛ go̱o̱rɛ. Yio̱w cikɛ da̱a̱ jek i̱ bi na rɔɔd yɛn ɛ kɛ yio̱w. Nuääri ti thil yio̱w ti la ja̱k kɛ kɛn tämɛ. Bi Kuoth kɛ ɣɔr. Ko Nuääri thil nɛy ti la ka kɔk kɛ yio̱w. Nuääri la tɛɛrɛ ko̱r kɛ puɔ̱nydɛ kɛ buɔth. Kɛ puɔ̱ny mi cɛ wuɔr luäŋ. Bi Kuoth Nhial a luäk ɛ Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth Nhial bɛ Nuääri bɛ kɛ luäk. Rɛy rikä mi tekɛ thi̱n kɛ ko̱r ca dee tɛr thiaŋ mäni ɛn tekɛ ko̱r ɛ thi̱n. Ciɛ kuɔt la ley kun. Bi Kuoth Nhial bɛ kɛ luäk kɛ Nuääri bɛ kɛ ka̱m raar rɛy rikä mi tekɛ thi̱n. Bär bia wänä kä tiɛɛr gak ɛ walɛ wunä a tiɛɛr gak wunä bi bär pany. Bia wänä kä tiɛɛr gak walɛ. Mi ca lar Nuäärä mɔ. Gɔaa. Tayɛ mal in Nuäärä diaal.